igo naraji twabwaterero naende twatebire mu DCC abeke mipango yokulinda chikura abeke security sign lakini onyete igo chikoba igo bago chesa na hintu nkulinda tore chikura echo fumba paka chini. Kama wanarusha tunarusha, kama wanakuja tunakuja, kama wanalinda tunalinda, kama wanaiba talinje na kwa nayo, kama mbaya na intu bono twairwe kero na kitokora tokwiramira ekero konyoro uciora go piokeri ometo gunyukwa understanding aizi ya amani goza woman asengente binta gukwana nturikora binta gukwana na musacha obeire bari matakeire tomoire bono egeseri atakeire koiru matare bono igatwakanire muna yawe tiga batonya bagotenteri banya kubwata abantu usura abere mate bugirango na intuga iganto iseine nane ntomanyetinga ne authority yango usura gochotokaga onya gopiekeria manganaga igo bono ntorosete amangana ari bagukwana natogetetie nechikure chichio koibe tokobeka chibutu totare bwaki igo tokorarira chisanduki no tokare yo tware koboringa bari barengereti kuchigokora bituruturu yogo sari chikurechi tigabaganye chikura cyakwe umuntu omubui atangazwe na abantu aba IBC no twatebanga ntubwati okwegena ase bare unabono abantu mbale bachore chikarani bale bachore presiding officers go baika itukuriri ba uchikoende training bagaso change amarieta baga korobonjiri bwa marieta bakabeka marieta mangao na ayutobwato o twatwarire chitangutangu nga maybe ase ngenje yoko change oko na bekorekana nga batagete ko ira abantu bagochiko kora bintu biri batagete okora byobo ngara ngaria igo nto wanja abantu babinto mwanja bo igo kire polling station kurukonge paka gocha Kerenyo paka Gekendo paka Magonga kea chonsi piku 15 njiri represented iga it nana liatole ntaga rero neri nene elimu gotoke ndreto okore campaign yomo choko na ndi yomorembe kira a candidate ya eruribaga eminyoke ebinyuru eri chaye intwe una united opposition e party yetu togo support UPA no muntu togo support candidate no ngaro Jeremia twakorire chira lichito chitabwate matata lakini chira lichiabiri ga ibere eyemo yabiri nyairanga neyindi yabiri sere chira licho abantu abange bachire twabatebiri nga bachiche kurukirase bali ye chibesa chiabo che bonus ya liegwa kuru Nairobi twabatebiri bachiche bali ye chibesa chiabo cha sha bantu bakolie mirumba ko urwa twabatebiri bachikulia chibesa chiabo chichipara tutanyora gagusi nwene yemo twabatebiri bali chibesa chia abalimi baitu batanyora kendi yonsi ose bonus ekero kimi kutani yu abantu abange bachire ntubwate matata nayo lakini amangana gukwanworo achaki korenta liberera ose location ye ose ward ye amangana naya omuntu bwata omunene uresera karimi buna osoro omanya goteba nga tiali barabwo baibiri chikura chirete beime no gutangazwa kwe candidate yabo yoketigarite obwato manya goteba igago chiku konyosia chikurechi ne okoboko na hende bobwaterane na abarai bande bali bagocha kurusiko na bali ma babwate inga baibe chikura wetera oko maki chiboxi na hende bateba uso bagocha kushmakeri bama kubwata na hende bateba nyoene chi form 34A inga mbabwate chinde bagocha koleta
bachibekemi naende bamagoteba inga mbali gochugwanchera muntu ose tallying center yarugae iga kebabe inga mbali gochugwanchera muntu agende gochikonge inga iga gochugosieka ne road block inga nalio muntu ndi bwensi atachikudinda chikura onye babwate chinambi chibagoteba tokorora chiri chinyingi ninki bakorentere ibitishe bibire nalio bararore abantu baoboe gwakachikura ikiagera bamanyire nga babwiru